Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 7, a neu 24 pan 30 ciang. Tua mun panin Jesu paikhia a, Tyre le Sidon kim nai-ah a pai hi. Amah inn khatah lut a, ama om lam kuamah in a theih loh nading a ut hangin ki-im in kisel zo lo hi. Ahi zongin a tanu sungah khanin lut numei khat in Jesu a omna thu a zak ciangin thakhatin hong pai a, a khephungah a boksuk hi. Tua numei Syria gam Phoenicia a suak Greek mi ahi hi. A tanu sunga dawi a hawlkhiatsak nadingin Jesu kiangah a thum hi. Jesu in ama kiangah, "A masa-in tate in a duh zahzah uh ne masa phot uh hen. Bang hang hiam cihleh tate an nek kim lai laksakin uite piak ding kilawm lo hi," a ci hi. Ahi zongin tua nu in, "Hi mah hi, Topa aw. Ahi zongin uite nangawn in tate an neng kiate sabuai nuai-ah a ne uh hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, "Tua ci banga na genna hangin na ciah thei hi. Na tanu sung panin dawi gilo paikhia khin hi," a ci hi. Tua ahih manin tua nu a innah ciah a, a sung panin dawi gilo a paikhia khin a tanu no a lupna tunga lum a mu hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.